Safari bado bagenzi, indirimbo iyo cyane ya Badi Pukukuna Boni Maitege from Tanzania. Yesu Tanzania tarayisobanura Safari bado, mwitonde urugendo ruracabandanya. Hano aravuga ngo Mwami Berushaza avuga mu vyanditswe yabarewe icubahiro maze ababaza Imana. Akironka ubwami, ubwenge bwaciye bwikata gushika aho akoresha ibikombe vy'urusengero. Umwami Berushaza, umusobanuzi ni uwo nyene, yatangajwe no kubona intoki zandika ku ruhome, ariko uwandika ataboneka. Ayo majambo yari ku ruhome yaraya: mene mene tekeli na peresi. Yasigura ngo ubwami bwawe bwashyizwe ku munzani. Bikaboneka ko udashitse. Ubwami bwawe bwagabuwe buhawe Abamedi n'Abaperesi. Berushaza vyamugendeye gute ngaha? Berushaza yibaza ko yashitse, atangura gusuzugura abantu, kumva urugendo acari rurerure. Mwami Berushaza yibaza ko yashitse, aratangura gusuzugura Imana, kumva urugendo acari rurerure, ruracabandanya. Urugendo ntirurahera, urugendo ruracari rurerure. Sobanuzi nuwo translator, urugendo ruracari rurerure. Ubuzima n'urugendo rurerure mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, urugendo ruracari rurerure. Mitanga gusuzugura abantu mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, urugendo ruracari rurerure. Bandanya wubaha Imana mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, rurabandanya. Safari bado. Sobanura nta wundi ni Translator mu gasobone kitwa Safari bado. Bagenzi, indirimbo iri impanuro nyinshi. Ngaha abagenzi, nubona ufise imodoka ufise amafaranga, reka kugira iki? Safari bado, urugendo ruracabandanya. Itware nkaho uzapfa ejo, ariko ntusuzugure abantu ngo nuko ufise amafaranga imodoka, oya. Safari bado, urugendo ruracari rurerure. Uvuze ngo warashitse, avuga ngo uhamagara kuri telefone ntiwitawe, hino gusa. Wibaza ko washitse, kuba urugendo ruracari rurerure. Iyo urenganye n'imodoka yawe utujabeko ibiziba. Wibaza ko washitse, kuba urugendo ruracari rurerure. Wibarutse neza, ntufute inimero z'abagushikwibaruka. Mwene wacu, ndakwibutsa ko urugendo rukiri rurerure, urugendo ruracari rurerure, rurerure. Bandanya wubahe abantu mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, urugendo ruracari rurerure. Ntiwanke gushima Imana mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, ruracabandanya. Urugendo ruracari rurerure. Ubuzima n'urugendo rurerure mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, urugendo ruracari rurerure. Ntutange gusuzugura abantu mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, urugendo ruracari rurerure. Bandanya wubahe Imana mwene wacu, urugendo ruracari rurerure, ruracabandanya, urugendo ruracabandanya. Hano nyese tanze musobanuzi. Allo. He. Safari Bado. Bagenzi, iyi ndirimbo, bagenzi, impanuro nyinshi. Reka kugara tugusanga mu biro kugusaba ijambo, ukaturabira mu marori. Safari Bado, aho wicaye ho kwicara n'uwundi, ariko wibaza ngo warashitse, kumbe Safari Bado. Bagenzi, byose byose bitwayemo neza, utazogira iki usaba wowe wimye. Ngavuga ngo warize n'ivyo, ari kwibuka abakwigishije. Ntiwibagire urugendo cye rurerure. Ufite amafaranga menshi n'ibyo, ariko wibuke iyo wavuye. Ntusuzugure abantu, mwene wacu, urugendo cye rurerure, urugendo cye rurerure. Bandanya wubaha abantu, mwene wacu, urugendo wacaye rurerure, urugendo wacaye rurerure. Ubuzima n'urugendo rurerure, mwene wacu, urugendo wacaye rurerure ruracabandanya. Maisha ni safari ndefu. Lakini usobanuzi ngani sasa translator mugasobanura icyitwa Safari Bado, urugendo. Ubuzima n'urugendo rurerure, mwene wacu, urugendo ruracyari rurerure, urugendo ruracyari rurerure. Ntiwitange gusuzugura abantu, mwene wacu, urugendo ruracyari rurerure, urugendo ruracyari rurerure. Bandanya wubaha Imana, mwene wacu, urugendo ruracyari rurerure ruracabandanya. Safari bado inaendelea. Yesa Translator niwe musobanuzi imasigura agafilme ki agafilime indirimbo yitwa Safari Bado ya Bahati Bugukuna bari mu mu Tanzania. Musobanuzi nta wundi, Yesa Translator avuka mu Burundi, niwe musobanuzi wenyine amurikora neza muri iyi minsi. Bagenzi, ni indirimbo yitwa Safari Bado. Bagenzi, indirimbo iri impanuro nyinshi. Wewe hari umuntu aronka amafaranga agatangura kugara, bamutelefona ku telefone akayiraba gusa ntiyitabe. Imodoka naho wagira mu biziba, aho gukata ugaca utujaburirako. Ndakubwiye neza, Safari Bado, maisha ni safari ndefu mugenzi, itware neza. Kubera iki? Ejo bwoca wifusa ivyatsi. Musobanurire ntawe Translator, je ntabwo nshobora gusobanura mwese mwumve ubutumwa buri mu ndirimbo. Kumbe niho buriho bihindura, ahindura ingendo. Kubera iki? Ugenda gusaba ijambo mu biro bakuraba nabi. Yesa Translator, bye bye, safari bado.